Haki je kubui bono kaplai ngoni saka bubagra tai bo bini bai Maharani Kirti Singh bai Delhi wo Bharat ni Home Minister Amit Shah bai malai mani yagulo bo tamo kok saka nei bo social media wo bini Facebook go live phai bo sawi khnarika Tiprasa lokorong no hake bubagra sawo bobo na singjangno o Tiprasa ekot klaimani amono bobo wana jagin tongo bufromanai jetin Tiprasa lokorok bangma Tiprasa ekot klaimano wana jak tongmani amono bitiki manai bufromanai mada mano manya nei je wan chungmani haken bubagra bo wan chugi tongo nei bo sawo taibo bubagra ni bage hamya sayake kok sanai bini bage hamyake video rogo comment khlainai video rogo kok sanai amorong no bo sawo amdike sawi kuno lab gre nor wan chugi nai Tiprasa rong ni bage tabuk amdike kuno kaisa sukpano khlainari gyangake olo beting no nini besani future beting no nei amo nung ang joto no bo yak sori saw bubagra even bobo ani hene yak sori saw kebangma Bangladesh ni kogrok go sai khnare bo tuma hanmale Bangladesh no joton saimono tabo a jagani minority rok satok jagi tongmani hake a jagani minority rok kebangma yang Tripura o phaigeke chini Tiprasa rong ni bagi bo belai ke problem angai mano amoni bagi no kebangma je border security tongmani BSF amorok no tebo krak khlainani bagi bubagra kok sawi tongo central lok bai amoni bagi na a jagani je central ni Bharat ni Home Minister rok bai bo malai kok sawi tongo amoni sate je Tiprasa ni accord 125 amendment ni je bill tongmani amoni sate bo amoni bagi bo kok sawi tongoni bo bubagra sawo bin live phaibi tabo 125 amendment act haika bill pass khlajaka kai josino Tripura haika ADC andaro chini Tiprasa rong bagi belai ke kahamungnai tamamale chini je jaga tongmani amo joto forest ni andaro haika Tripura haste ni andaro gaka am 125 amendment bill act khlaike amo je chini Tiprasa tribal ST rong ni yagono klai thangnai chini je jaga rok tongmani je jaga ni kagos kring tongmani je forest ni andarong tongmani amo jotono demarcation khlaijang je jaga nini busuk kani tong nini busuk area o nini amo kun phane map kri tabung gakai joto forest ni andaro honise bolong ni bisingo honise toni jago hake norok aguli rok khunung na aja ko jotono map kasajak demarcation khlaijak jaga jotono jarjak busuk jortinin jaga busuk kani busuk somni ari bai gana amte hai khlaijak agoli simia je general area o jotono amte khlaijak ADC area bo baksa bokso jaga o khlaijak tonga haipano kom hini chaimano chini Tiprasa rong area o ngakai amoni bagino bisirbak problem ang tungu nang pata tong mose nung kuno jaga kha amoni jaga ya hai irai ni kahasa highway lama slamna naika kai chini Tiprasa rong area o nang pata phan tong ni jaga ni kuno rang dam se mai rong thangbayo jobordosthi naikhijago dumping area khlainani hini naikhijago amoni bagini kubang problem ang tong tabo hake bubagra bo belek kheleng jakani saw tuma hamale nor wan chugui naili bubagra ni kuno bo royal family pano bini kun phano hik bokrei basa bokrei bati bokrei bini kun fiesa ni bagi bo khatina bokrei amte haibo ngakai bo haipane se amdike samung khlai tongo Tiprasa rong ni bagi bini dofani bagi bo kaisa bumung khai klangnani bagi hini haipane se Tiprasa rok baksa buksu bona hamya sai tongo kai sobale samung khlaina mo chungne hino andike ha nung Tiprasa rong ni bagi samung khlainani chesta khlai tongo bini ukulungni bororok do hamya khlaina naikhe do amo ekta kok haipano boto samung khlai no tongle tabuk jora hake bubagra ni bage hamya kok sanai social media o hamya post khainai hamya comment khlainai rong no norok nai nai de agi bubagra greater Tripura leni kok sai tong probo borok chajagya tabuk greater Tripura leni hake constitution solution Tiprasa rong ni accord kok sai tong probo borok chajagya hake siring kun phan manya hni bo borong borok kok bangi tongo borok nana ni bage san tong probo borong kok bango omo manya ngi tongmani jora bu borong no kok bango haike bubagra amon sawo Tiprasa rong no thanchang din nang party basini jagya dopa jora kaisa komori thangnai amrike Tiprasa anike nasiklai nunglai malaya walalai tonglai kai nasilai tonglai kai Tiprasa ulo komori thangnai hini sawo amono sawo bubagra Tiprasa rong no jotono thanchaka tongdi kuno Kristan kuno Hindu hne ta tonglai di Tiprasa nung Tiprasa ngse thanchaka tongdi jotono nung amti jat angati jat ni ta tongdi jotono thanchaka tonglai di Tiprasa haike se jeng amdike joto thanchaka sanlai kai manai hini hino tai Amit Shah dismano hanya po 19 20 21 tarikh hanya nin chau bubagra tai joto Tiprasa rok thanchaka o man thainyo nijini Tiprasa rok ni man thainyo nijini Tiprasa rok ni je future thinang cherai tongnai rok ni bong ni man thainyo sanani bagai oyo Tiprasa lokorong no amdike Tiprasa
walai tonglayawi tiprasa bai tiprasa nasilai hincha anglayawi tonglayawi joto thanjakai sanlainani bagui bubagra koyo hage hamono je kubui kok sanen thangai tiprasarokni je manthai soktai je tiprasarok thanjakai tongnani bagui sawo je tiprasarok bai je kubuni bosongrok thanda kai je nijini manthai no sanani bagui bubagra sawo amnike joli mungkai phunugui chanka kai yang kubuni dofa bai tiprasa dofa nasilai laimung joli laimung kai ingyawi bulaimung ingyawi thanda kai sanani bagui bubagra koyo hage bubagra samaboko kubuni sawo toma male kubuni dofa bai tiprasa dofa nangkakai tiprasa dofa no beleke belai losungnai hage tinin video amsung noro video no sajak kalai kalai de comment kalai sade nong ni bukhani kokbo ta channel no please subscribe khalanyan tapuk di jotono no khulumbai kya hambai।